To tai hospital te paise de. To hospital te pa bi etu bi moina thik nopunchi kena paise. To etu piche te kitabhi 100 bache. Etu khan pra moi bacha khan la Huggies lobo. Eneka te puisa to kharcha. Kha loa bi kinibo napare. Hello viewers. Hello. Oh, welcome to our YouTube channel. To aji to moikhan pani bi giri ase. Kam bi ja nai, ghor te buhi ase. To moikhan apni khan bi moi la chokra laga update, tai laga health la update hudi thakise. To etu bi moikhan video to banabo banabo ena time bi napai. Ena hoi jaise. To aji to time paise, bacha khan bi school jaise, pani bi giri ase. To moi bi kam najai kena ghor te ase. Etu karne maiki duijon bhabise, to chalo chokra la update ekbar di dibo moi la viewers khan ke na. Tai video te ahile bi eni tai la mood to alag ase. Chokri ke saile aro chokra ke saise koile to camera te apni khan alag dikhe, matlab chokra to alak happy mood te nathake. Aro tai ke moikhan morom nokore, tai ke morom komti de neki, eneka bi bishi comment ahi thake na. To kunba to eneka bi koi, tai nijor la bacha ase na kineka ase, etu khan bi hudi thake de. To aji moikhan sob apni khan la doubt clear kuri dibo, tai la health la update bi pura di dibo. To sabi, tai moikhan la first bacha ase, tai ke to moikhan bishi morom ase. Aro asol kotha to hoile, tai camera te kotha eman nokore. Tai off camera te kotha kurile na, tai la awaz bi dangor, kotha bi ekdam sapha para kobo. Camera te ahi jale tai la sound to eni komti hoi jabo. Kunba bacha khan bi enia thake de. Off camera te hoile bi bishi bodmas, camera te ahile hoise, kotha kuribo napare, mood off hoi jai na. To tai bi enikai ase. Camera, tai la face te camera rakhile to hoise, tai la awaz e nolai gola para eneka ase. Face bi ekdam set hoi jabo na. Camera te aro manu bishi thaka, notun manu osor te jaise koile bi awaz nolai. Nohole eni to moikhan la osor te bishi kotha kore, bishi bodmas ase, kotha bi namane de. Camera osor te aro manu osor te eneka kore tai. To etia aro tai la gao te bimar bi ase, aro etu bi na jonom para ase de. 2013 te moikhan buhia bishi de, to etu bishi 2014 te tai paise de, chokra jonom hoise. To tai hospital te paise de. To hospital te pa bi etu bi moina thik nopunchi kena paise. To etu piche te pai kena ki hoise koile tai la health condition ekdom biya thakise. To tai ke ICU te rakhise de hospital te. Pura ek hapta ICU te rakhise, nurse khan para tate etu nak para khilaise tahan na. To kha loa khan, dudh khan to nak para khilaise. Chutu thakise, khali 1 kg paise de tai. 1 kg ba to 1 kg 800 gram. 1 kg 800 gram ba to iman chutu, iman khata paise de. Aro chutu hua nimite na, nak te bi pipe iman chutu chutu na, etu injection laga tu kiba para olop olop kuri kene khilai kene tai ke ICU room te rakhise. Hoi. To ena hoi kena ek hapta hospital te rakhise. Aro etu time te moi Kohima te taxi cholai thakise de, local taxi na. To malik la ghor te buhibo aro malik la taxi cholai thakise. Family pura malik khan ghor ekta dise moikhan ke, tate buhi na moikhan gari cholai thakise. To pa piche te to moikhan lote puisa bi nai de, ek taka bi puisa nai. To moikhan gari malik, taxi chola malik, to tahan bi bishi modot kurise. Etu aunty bi ahi kena moikhan lote hospital te buhise aro moikhan ke bishi modot dise. Tate medical, hospital te kiman expensive hoise, kharcha kiman hoise, etu khan sob malik khan para tiraise. Tahan kile moikhan la hat te ek taka bi thaka nai, aro tahan la driver kuri thakise na. To tahan para sai dise, etu karne tahan ke bi bishi thanks ase. Tahan ke matlab moikhan pahoribo napare etu din na. Bishi sath dise moikhan ke, Isor para ahi kena moikhan ke morom kura nisna na. Eneka tahan morom kurise de moikhan ke. To ek hapta piche te ICU te thakia piche te moikhan ke release dibo koina kotha hoise. Matlab, etia to bacha olop to thik ase, apni khan ghor te loi jabi, tai ke dudh to para tak ama la khilabi, ena koi kena na. To moikhan hospital para ulaise. To hospital para moikhan ke 500 rupees bhara bi dise de. Hospital para dise etu 500 to. To apni khan etu bhara kuri na jabi koina 500 moikhan ke dise. Ek hapta ICU te thaka to kiman bill ulaise sob maaf dise takhan na. Moikhan ke koise, apni khan puisa nalage, apni khan ke etu khan sob moikhan maaf kuri di ase hospital laga to. Khali dawai la dam he dibi. To ena koina dawai la dam etu khan malik khan ahina sob tirai dise. Etu piche te moi to sabi taxi cholai thakise. To malik la ghor te buhe na. To moi to morning hoile ulai jabo lage ena thakise. To maiki ke to ama khan la ghor te ek hapta buhibo dise na. Ek hapta buhise to moi la mother in law khan taike take care kurise ek hapta nisna. Etu piche te moi bi tate jabo, ahibo, ene kha loa loi jabo, ene thakise. To gao ekdom thik thak howa piche te, piche te moikhan moi la taxi chola malik ghor te moikhan shift kuri dise. Tate buhi jaise aro. To ena kurina aro piche te bacha to hodai kandi thake de. Rat bhor kandibo non stop. Ki para kandi ase mohan bi najane. Kile koile mohan ekta bacha thakise etu time te. To ki para kandi ase, bhuk lagise na ki ase, ekku nabuje. Kandi thaka to ki karne kandi ase, ki karne kandi ase, mohan to ekdom dhuribo napare. Malik khan bi disturb pai. Iman kandi thake na, ki kuribo? Mohan niche room te thakise, malik khan to upor te room te thakise to. To ena hoi kena, to piche te mohan ekbar hospital te loi jaise aru tai na. Kandi thake koi kena. To ena hoi kena taike loi ja to taike X-ray khan ki ki kurise de, sob thik ase koise. Etu specialist doctor ahibole ase koa nimite, etu specialist doctor ke log kuribo nimite 2 din, 3 din khali up down kurise. Ena koi kena sa to doctor khan para X-ray kuribi koise, X-ray bi kuri kena dikhaise. Chest te. Pura chest te bi dhan saise hoile bi eku bi nohoi, normal ase ena koi kena ulai dise. Hoile bi enika din rat kandi thaka nimite ekdin to moi didi ke mati loise. To tai ke bi ani kena 1 hapta nishina mohan la ghor te rakhise, olop tai ke moi ke modot kuri dibole, aro tai bi olop gao to kiba ase, etu nimite tai ke bi wapas ghor te jabole dise, 1 hapta thakibo dise mohan ghor te. Ena hoi kena moi jun to kina kuro, kina kuro koina, piche te didi para phone kurina koise, fojor te ekbar aro rati te ghumabole time te ekbar, ekbar, ekbar gosol kuri dibi to hoile aram para ghumabo. To tai ki kore, fojor te to kam fojor te tai andhera time te uthi kena taxi to loina ulai jabo. Bhara maribo aro 8-9 baji phale ekbar ahibo aro bacha bi eki lote moi jun para gosol kuri dibo na. Moi para durise koile tai para sabun lagai dibo, pani hali dibo, enika pala pali gosol kuri kene tai bhat sat khai kena kam jai jabo aro sam phale bi ahibo, ahi kene gorom pani kurina moi jun eki lote mili kena gao dhulai dibo. Ena hodai din te duibar duibar kurina gosol kuri de. Gosol kuri dile bi adha ghonta ghumabo, aro uthi na rat bhor mota ke morom bi lage, mota bi din bhor fojor para ulai ja toh sam phale bhara mari kena eman dukh pai kene, bhat khabole bi kitiaba time bi napai kene, enika dukh pai kena aha toh ghor te aram para bi ghumabole napare, bacha kandia nimite pura tai toh suki jaise, thik ghumabo napare, thik khabo napare, ena hoi jai kena na moi jun bi aro bacha ase, eman etu khan nabuje. To ena na bishi dukh para chokra ke toh kina kuro na kina kuro, kandi kena kitiaba tai la napi bi phuli jaise de, phuli jai na gola la awaz bi alag hoi jaise, kiman loi kena berai ki ki kurise. Ena hoi kena tate check up kuri thakise, tate eneka kandi thakina enekai palise. Dawai di thake, doctor khan ena khai kena piche te enekai jaise de. Kile koile hospital te loi jaile sob thik ase koi. Normal ase. To mohan ki jane, tai bhuk para bi kande wala eneka bhabna kore na. To mohan etu, khila to khilai. Bhuk lagi gole chamus pa to dudh to khila to khilabo na. Tai chutu thakise na, muk to iman chutu. To ena khilai khilai na eneka parai din jaise de. To ja piche te ki hoise koile mohan, tai olop dangor hoise. To etu piche te mohan 2016 te Kohima para Dimapur shift kurise. Kile shift kurise koile taxi para kamai kena mohan family chulibole diktar hoi jaise de. Kile moi chutu para Dimapur te dangor hoise. To matlab yate laga kama laga ki ki hoile bi yate bishi jani thakise na. Aro taxi te to sabi 200, 300 enia kamai kena 200, 300 eneka bache. Kitiaba 100 bache. Etu khan para moi bacha khan la Huggies lobo. Eneka te puisa to kharcha. Kha loa bi kinibo napare. Eneka dukh hoi jaise de. Etu karne taxi chari na mohan Dimapur te shift kurise. Etu ghor te, etia buhi thaka te na. Etia buhi ase, etu ghor te ahise mohan. To ahi kena yate para Tata Mobile cholabole shuru hoise. Mal gari khan. To etu piche te bhal para choli thakise. To chokra to yate aha piche te ki hoise koile, etu piche te mohan 2 sal piche te yate ahise. To 2016 te, to 2017, hoi, 2017 ena thakise na. To 17 te ki hoise, chokra to Yate aha piche te, mane, chutu time te to iman notice kura nai, hoile yate aha piche te, ketia tai bohibo bhat khabole, bohise koile bi, mane, ena kuro na, bishi gao dukh pa nishina, sas lobo napara nishina, enekai hoi thake. Ghumaise koile, kuri thakibo. Piche te mohan kile eneka ase, oh? Ena bhabi thakise, tai enai kuri thake na, piche. To tai eneka sas ena kuri thaka para, piche te mohan ki kurise, Zion Hospital, Dimapur na. Zion Hospital te loi jaise de check up karne. To tate loi ja piche te tai la heart saise de doctor khan para na. To heart sai kena doctor para koise, tai la heart te to hole ase koise de. Hole ase koise. Apni khan kile poila para dikha nai ena koise. To mohan koise, mohan to sabi bacha time para Kohima te buhise. Tai chutu time te Kohima te bi hospital te eman dikhaise, X-ray kurise, hoile bi sob thik ase eneka koi, aro eman kandi thakise eneka time te. To tai koise, "Nai, etu to tai la jonom para heart te chinda ase. Apni khan bacha time para saile to etu to ekta rasta hobole ase, hoile bi etia dangor hoise, etia bi para to paribo. Hoile bi apni khan ki kore?" ena hudise doctor to. To moi to driver ase koise. To tai para koise, "Aya, ena hoile poisa bi bishi lagibo, ami khan poisa to thakibo na nai, 3-4 lakhs to lagibo," ena koise. To moikhan koise, "Eneka to ki kuribo na, eta iman poisa to napabo, etu dikdar hoi jabo." To tahan para koise, Dimapur te kiba ekta ase koise de, tate loi jale free treatment na. To tate jabi, tate bacha khan la heart laga free treatment kore, tahan para loi jai na, bahar te loi jai na operation kuri ani dibo. Apni khan tate jabi. To moikhan bi tate la eku najane, ena hoi jaise. To etu piche te moikhan ahi jaise enekai, ahi kena, ena bacha ke to aro ki kuribo, poisa bi nai, ena rakhi thakise de moikhan. To rakhi kena moi aro piche te gari to cholai thakise, ena kamai thakise. To aro ek saal piche te bacha to aro bi eneka rati te eneka hoi thake na. To etia to operation kuribo koile bi poisa nai, ki kuribo na? To moi last te ekta Kohima la Tata Mobile cholai thakise. Moi yate para saman Kohima te loi jabo ena thakise. Malik to Kohima la thakise aro Tata Mobile la to. To etu piche te etu malik logote moi koise, "Bacha to eneka eneka ase ho," koisile. To tai koise, "Moi ekta idea dibo, hoile bi biswas kuribo na nai, apni try kuri sabi. Kile Isor ki kuribo ami khan bi kobo napare. Tai to ekta bahana para bi ami khan ke bhal kuri dibo pare. Etu khaise, nohole ghas la pata ekta khai kena bi bhal hoi jabo pare. Dawai ekta chutu mutu khai kena bi bhal hobo pare. Sob Isor la opor te ase. Ekbar biswas kuribi, ekbar khilai sabi," ena koise de. Etu bi Ayurvedic la na. To Kohima te ase de etu Ayurvedic la to. To tate jai kena kotha kurise, eneka eneka ase koise. To tai para report sabo koise, dikhaise. Thik ase, tai guarantee tu dibo napare, hoile bi poila apni khan 6 mahina khilai sabi. Khila piche te jodi olop solop komti hoi ase koile to, moi guarantee ase thik kuri dibo ena koise. To 1 mahina te 6500 la dawai di de, 1 month laga ase tu. To moikhan 9 months khilaise. Khila piche te poisa napara hoise. 6500 per month khilai thakise. To khilai kena, matlab, eku improve hoi ase, eneka bi bujibo napare na. To mon bi biya hoi jaise, "Etu to ki hobo na," koi na, "Nohobo." To moikhan poisa bi nai aro, moina moina eneka di thakibole, to tate para chari dise. Chari kena aro 1 saal nisna ena thakise. Etu piche te chokra to rati te aro na, tai, matlab, faint hoi jai pura. Muk pura thuk ulai kena eneka faint hoi jabo, pura gao chari de eneka hoi jai. To ena hoi kena piche te moikhan to tension. To moikhan la ghor te ekta janwar thakise, etu bikai kena moikhan Guwahati te loi jaise. Guwahati te Saguli ekta thakise. Etu 7000 ba bikaise de. 7000 ba bikai na khali etu 7000 loi kena moikhan Guwahati te treatment kuribole jaise. Hoi. To Guwahati te jaise, Apollo Hospital te jaise de, Guwahati GS Road te. To tate ja piche doctor para moikhan ke eman gali kurise. Iman deri hoise, tai la heart te chinta thaka to eman dangor ase. Aro tai etia sabi eman sordi, tai eman, etia kobo gole tai to serious te ase. Apni khan admit kuribi, eneka bi koise. To moikhan koise, "Poisai nai, moikhan kineka admit kuribo na?" Ena koise de. To piche te taikhan koise, "To kina kuribo?" Moikhan koise, "Upai nai, enekai jabo lagibo." To eneka dikhai kena ahi jaise, tate para moikhan la dimag te to aro tension na, ki kobo, ki kuribo nokuribo ena hoi jaise. To tate para moikhan ene chari dise de. Aro upai nai, ki kuribo, eku rasta nai. To piche te aro moikhan ene chari dise, etu piche te ki hoise koile, ena hoi thaka para moikhan ki kurise, Guwahati te aro jaise de. Etu bi Guwahati te Excel Care Apollo Hospital koi kena ase de, tate loi jaise. To dangor ase hospital. Poila ja to olop chutu mutu thakise. To tate loi jaise, heart la specialist doctor logote loi jaise. Moi Facebook para paisile etu doctor la phone number khan. To tate para sai kena moi loi jaise. Loi jawa piche te tate tai heart laga ki ki check up khan ase, etu khan kurise de takhan. Kuria piche te to etu doctor first te to 12 mm thakise de, tai la heart te chinta to. Moi first para sai kena to 12 mm thakise. To tate dekha piche te ki hoise, to report ulaise, etu piche te doctor logote jaise. Purana report bi dikhaise 12 mm, to tai bi koise, "Etu to bishi deri hua ase, apni khan poila para saile bhal thakise," ena koise. To tai aro next report ula piche te poila report milaisile, tai bi ekdom shock na doctor to, "Are, etu to kineka hobo pare? 12 mm te 5 mm hoi kena thakise de, 7 mm to komti hoi jaise, hole to chutu hoi jaise heart la, matlab recover hoi ase na." Doctor para, "Ya, etu to sob Isor laga ichha ase. Isor para ki kuribo napare. Moi khan eneka to ketia bi dikha nai. Moi khan to 99% to operation kure, nohole bisi bhag to dawai para, matlab, chutu 3 mm, 4 mm thakile dawai para recover hoi. Nohole 12 mm khan to ketia bi eneka nijor para recover nohoi," eneka koise de. To etia to Etu ki para hoise, moi khan nijor bi najane. To doctor para koise, "Thik ase, etia to 5 mm ase, apni khan operation kuribo naparile bi eku nohoi. Etu to ekdom operation laga stage te bi nohoi. Kurile to bhal, aro nakurile bi eku nohoi. Tai eku digdar napai koile to dawai dibo, etu khilai thakibi, 1 saal piche te ahibi," ena koise de. To moi khan 1 saal la dawai dise, 1 saal khilai kena aro jaise. Ja saal jaise, etu video to hali kena ase, apni khan bi sabo pare. Ja saal jaise. To ja piche te check up kura to eku improve to hoi kena thaka nai, same thakise. To doctor para koise, "Tai eku gao te digdar pai na nai etia?" To moi koise, "Nai, digdar to pa nai." To tai digdar napai, aro nohole bikha, dukh pai, eneka eku nohoi koile to etu dawai to khilai thakibi, aro 1 saal piche te ahibi. Kile eku digdar, eku dukh, eku disturb napai koile to dawai to course lamba khilabo lagibo, enei recover hoi jabo. Etu to doctor la kotha ase de. To moi khan etia tok dawai to khilai thaki ase. Hoile age jai kena keneka hobo Isore jane. Operation kuri dise koile to bhal hobole laga ase, tai khan bi koi ase. Na parile bi dawai to khilai thakibi, olop lamba process jabo, hoile bi recover to hoi jabo. Hoi, dawai khila piche te Isor morom pra ajikali gao bi tai la bhal hoi ase, kha loa bi ajikali thik thak khai. Nohole tai la gao to aro halka thakise de poila to na. Bishi komjor thakise. Tai la gao bi bishi improve hoise etia to. Tai la health update to etu ase. Tai etu bimar karne ase na ki karne ase najane. Tai study kuribi koile bi na gussa kuribo, puribi koile bi kandi thakibo, enekai ase. Teacher khan ba homework class test ase koi kena pathaile bi, moi hudile bi, tai alchi pra mon te, heart te bemar thaka pra na ki najane, hoile bi puribole alchi pra nai, class test dia nai, teacher khan eku koa nai, project work dia nai, enekai koi. Moi kita school te jai kena bacha khan lote hudibo, bishi te bacha khan kobo, "Ei, class test thakise, project thakise," nohole moi la chokra kitia bi kobole napore, alchi bishi kore, ki hoise najane. To doctor khan ena koa pra moikhan to dawai khilai thaki ase. Etia to Isor la opor te ase, moikhan Isor ke biswas kuri na eneka dawai khilai ase. To apni khan bi sob manu etu prarthana kuri dibi na. Tai la gao to eneka para recover hoi jabole karne apni khan bi prarthana te modot kuri dibi. Moikhan bi financial problem thaka para ekdom napare hoise na, tai la operation ki ki kuribole to. To moikhan etu Ayushman card ki ki etu khan bi bishi moikhan try kuri saise, hoile bi napare, tai la naam te nai, ration card te naam bi nathaka para na. To doctor para koise, "Eku nohoi, dawai khilai thakile bhal hoi jabo." To moikhan bi Isor ke biswas kuri na, doctor ke biswas kuri na, enekai dawai khilai kena thaki ase. Tai la gao te etia to Isor morom para thik thake ase koa nisna. To etia age kina hobo, etu Isore jani ase etia. To etia sabi, koa nisna, tai eneka phat phat gussa hoi jai, nohole phat phat kandibo, aro alchi to tai la gao te bishi alchi ase. To tai to camera te eneka thake de, set na. Camera te aro notun manu osor te. Moi age te bi koise na, koa nisna. Notun manu osor te aro camera osor te eneka ase, nohole baki to sob thik ase. Eneka normal bacha khan nisna bodmas kore na, polabo, khetabo, khabo, thik ase. To apni khan eneka morom pra eneka biya hole to bhabna nakuribi, moikhan la bacha ase, morom to kuribo to na, hoile bi tai eneka thaka din te ase. Etu karne kun bacha khan hoile bi ama ke bhoi nakurise koile baba ke to bhoi kore to. Aro baba ke bhoi nakurise koile ama ke to ekjon ke to bhoi kore to. To chokra to eneka ase, moi ke to bhoi nakore de. Apni khan moi la age la video bisari kena nije phale sabo pare. Moi chokri ke school te lobole ja time te tai ekdom free pra moi la osor te vlogging kuri kena jaise. Eneka ase. Hoile tai la baba la osor te na, baba ke bishi bhoi khai. Baba osor te hoile eneka ase. Moi la osor te to bhoi komti kore. To etu ase chokra laga aji la update dia to. To apni khan sob manu bhal thakibi. Aji la video imane ase. To next video te log kuribo. Bye bye.